Jovencitos no muy adolescentes, que le aguanten ahí, que no estén muy pesados. Adelante, órale, hay un 12, mira nomás. A ver si es cierto, ahí va el primer candidato. Quítese la chamarra. Sí, señor. Ahí va el primero, a ver si es cierto. ¡Ay, hijo de la vida! Un 12. ¡Vamos! ¡Ay, cabrón! A un 12 el que le aguante. Es el burro de mi tío. Aguas. Aguas. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Órale! El que le quiera subir que se acerque. ¡Órale, compa! ¡Órale, compa! ¡Órale, cabrón! ¡Agárralo como a su vieja! Míralo, agárralo como a su vieja. Cuando llega bien pedo a la casa y que nada, güey. Mejor con la chamarra, por si te tumba no te va a poner chingada. Mira, ay, güey. Ándale, tío Lucas. Es el burro de mi tío. Órale, súbale, súbale. Ay, güey, súbale, súbale. Súbale, cabrón. Ay, güey, ay, güey, ay, güey, ay, güey. ¡Órale! Ay, me dijeron que hay uno de la banda que muy chingón. A ver si... ¿Cuál es, hermano? ¿Quién? ¿El de las tarolas o quién? Es puñal, compadre. ¿También? Eso es aparte. Hasta la cerveza le tumban, cabrón. Hasta la cerveza le tumban, desgraciado. Cuando esté listo el toro, que nos digan ahí los señores caporales, por favor. Ese ya no es titanino, cabrón. Ahora sí, cabrón. ¡Órale!